El año es 1970. Durante ya más de una década, las dos mayores superpotencias del mundo, Estados Unidos y la Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, la URSS, estaban enfrentadas. Ambas naciones luchaban por ver quién era la más avanzada. To those who discounted the Siberia Sounds from Hell's story, it is true, and I, for one, wish it wasn't. Rick, listening from Chicago. And so I submit now the cleaned, a better copy to you, and I warn you, what you are about to hear is very disturbing indeed. Posiblemente una de las competiciones más famosas que trascendió en el tiempo y sigue siendo recordada hasta nuestros días es la llamada carrera espacial. ¿Quién podría llevar un hombre al espacio primero? ¿El capitalismo americano o el socialismo soviético? La gente tiende a pensar que esta era la única, entre comillas, competencia que había entre las dos naciones ya mencionadas, pero había otra, menos conocida: ver quién podría llegar primero al centro de la Tierra. Esta es la leyenda del Pozo de Kola, el pozo donde se grabaron las almas de los condenados en el infierno. Al principio todo iba bien. Las máquinas trabajaban día y noche haciendo un enorme agujero en la península de Kola, cerca de la ciudad de Zapolyarny. Mientras que los estadounidenses habían abandonado su proyecto de excavación debido a los altos costos de la misma, los soviéticos continuaron tranquilamente la excavación que respondería a una de las incógnitas de nuestro planeta. ¿Qué hay en el centro de la Tierra? La humanidad había creído que la Tierra era hueca, como un cascarón, donde en la superficie habitamos nosotros, los humanos. En el interior habitarían civilizaciones avanzadas en siglos a la humanidad, seres conocidos como intraterrestres. Aunque sin duda una de las teorías que más fueron aceptadas por las personas en el pasado era la que afirmaba que, debajo de nosotros, en el centro de la Tierra, está el infierno, el lugar a donde van a parar todas las almas de los desgraciados, y en donde no les espera más que el sufrimiento y el castigo eterno por todos sus pecados. La perforación continuaba, hasta que, en 1983, alcanzados los 12.000 metros de profundidad, ocurriría un derrumbe que haría a los trabajadores continuar la excavación a partir de una profundidad de 7.000 metros. 6 años después, en 1989, alcanzado la profundidad de 12.262 metros, el proyecto se detuvo por completo, debido a que se hizo imposible seguir taladrando la corteza de la Tierra, pues el agujero, que había alcanzado temperaturas extremas, lo hacía imposible. Esto es lo que oficialmente se reveló, pero hay más. Un periódico finlandés de la época publicó un artículo que, desde el inicio, parece la trama de una película de terror. El artículo dice lo siguiente: un grupo de geólogos, al taladrar un agujero de 14.4 kilómetros de profundidad, dijeron haber escuchado gritos humanos. Los gritos que oyeron debieron de haber sido de las almas condenadas que se encuentran en el centro de la Tierra. Aterrorizados, los científicos temieron haber desatado los poderes malignos del infierno hacia la superficie de la Tierra. Según los científicos, la temperatura llegaba a alcanzar los 1000 grados centígrados. Escucharon unos leves sonidos mientras más se adentraban al centro de la Tierra. Para corroborar el origen de estos sonidos, los científicos decidieron bajar unos micrófonos sensibles por el agujero. Lo que escucharon los dejó sin palabras.
A continuación, escucharás lo que esos hombres grabaron con sus micrófonos. No podían creerlo. En un inicio, pensaron que los micrófonos los estaban escuchando a ellos mismos. Pero, después de varios ajustes y diversas pruebas, se dieron cuenta que esos gritos provenían de ese agujero. Los gritos de desesperación de esas personas venían del centro de la Tierra. Los científicos, temerosos de lo que sea que estuviera más allá, decidieron parar la excavación en ese momento, y varios más renunciaron ese día. Pero lo que sucedería esa misma noche haría pensar a los presentes que lo que habían experimentado tenía que ser un sueño, o mejor dicho, una pesadilla. Caída la noche, un gas luminoso empezó a brotar del ardiente agujero. Varios hombres llegaron rápidamente al lugar de donde ese vapor misterioso estaba emanando. De repente, una columna de humo incandescente se había levantado hacia los cielos. Desde ella surgió un ser de forma humana y con voluminosas alas de murciélago. La criatura dirigió su mirada a los trabajadores allí presentes y exclamó: «He vencido», para luego volar hacia el cielo de Siberia, donde nunca más se le volvió a ver. Los científicos estaban en shock. Uno de ellos contaría posteriormente que, pasando unas horas, pudo divisar varias ambulancias. Se les había ordenado administrarles a los testigos un potente medicamento para borrar la memoria a corto plazo. Uno de los científicos presentes esa noche, el Dr. Asakov, señaló: «Como comunista, no creo en el cielo ni en la Biblia, pero como científico, ahora creo en el infierno». Es innecesario decir que fue algo impactante el haber hecho este descubrimiento, pero sabemos lo que vimos y lo que escuchamos, y ahora estamos convencidos de que trasladamos las puertas del infierno. No se supo nada más sobre este suceso. Tampoco se supo nada del paradero de los testigos. Lo único que sabemos es gracias a ese periódico. Pero incluso ese periódico desapareció un tiempo después. Sin dudas, esta es una leyenda muy interesante. Y si bien, de momento, no hay nada que desmienta o corrobore la veracidad de este relato, el último que tiene la palabra eres tú. Tú decides qué creer.